Assalamualaikum teman-teman. Kali ini aku mau main sama anak kucing, namanya si Tata. Itu lagi mainan sama emaknya teman-teman. Lihat di bawah. Halo. Tuh si Tatanya tuh. Kan Mochi punya anak dua kan teman-teman, tapi satunya mati karena matanya sakit kan dua-duanya. Udah mau sembuh tapi itu sakit lagi. Lihat-liatin. Lucu banget teman-teman. Dia sukanya mainannya ini ya teman-teman. Mainin teman-teman. Kucingnya namanya siapa? Tata. Sama kata bunda aku sih Simba ya teman. Mirip Simba guys. Tata sama Simba namanya. Dua ya teman-teman. Ini sumpah demi apa? Lucu banget loh teman-teman. Tahu nih bawa motor ngapain ya tuh? Mainan teman-teman. Maaf, ini agak kontennya lucu ya. Suka banget itu tuh di mana? Mochinya malah tidur baik. Di situ teman-teman mainannya. Mainannya keselip. Teman-teman lucu banget sumpah demi apa? Itu cewek ya teman-teman, digigit teman-teman, suka banget. Yang mana lucu banget. Ada si Abel ya di samping bundaku. Ini temannya Safa guys. Namanya Abel. Itu kucingnya. Nih. Dia apalagi kalau mainan sponge teman-teman, sponge bundaku. Lucu banget teman-teman. Terus Abel megang berani-berani aja ya. Waduh, si bocah ngapain tuh? Teman-teman tuh. Teman-teman gimana, lucu kan gitu? Ada Mochi, ada Tata. Jangan lupa like, comment, and subscribe video aku. Bye bye. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sarangnya.